Бисмиллахир-рахманир-рахим. Со Умаров Султан Махмудович ву со. Итум-Калинский район, село Ведучи Ӏаш, улица Мотучу, дом 2. Иштта зӀе пехь ю ас лелош, 11 шо долуш. Лам деш. ХӀума Ӏовш яц, церан когехна а яц, мотт луьйш яц. ХӀокху 11 шарахь 3 на 3 окху жимачу комнат чу воллуш ву со. После войны йохийначу. ДогӀа а ло, кхузахь чу догӀу, дечаш, хӀокху меттиг кӀелхӀоттийна хӀума а йолуш. 3 на 3 окху комнат чу. Тхоьга яра йига а, цхьаъ аьтту а бац сан, тхо молха а, дарба а, ша долу хӀума, пенси а хӀума дӀа а йоьду, 7 шо кхаьчна, пенси а ца даьккхина ас. ХӀинца сайна гӀо дан кхунна саг хиг варий те аьлла, со инвалид ву со, пхьарц бӀаьрг боцуш, второй группа. Иштта яра кхин лело саг вац со воцург. ХӀокхунна цхьа йовха мелла а чоь хилча, я лийчо а, иштта а чӀогӀа доккха хир дарах суна, ас дарах сан ала. Вай паччахьна дӀахиъча, цо гӀо дер дара аьлла, снять йина-кх ас яра.